Ach, jakże miło tak w grudniowy wieczór przy ciepełku pieca. W przededniu świąt, kiedy chałupa pachnąca, wysprzątana na błysk, właśnie muszę się pochwalić ozdobami. Proszę bardzo, tu się świeci, tu miga i taka choina w tym roku żywa. Największa choinka, jaką miałem, no chyba od dzieciństwa, bo zawsze po tym żeśmy brali takie te małe w donicy. Pośród wszystkiego, co już robiliśmy do jedzenia z kuchni dziecinnej, domowej, tradycyjnej, przyszła mi do głowy jeszcze jedna rzecz. Mało tego, łącząca się z tym, że niedawno byliśmy w Wiedniu. Zachęcam obejrzeć nasz film. Ale co takiego z kuchni dzieciństwa może łączyć się z pobyciem w Wiedniu? A no może. Wafle zwane Pischingerami. Prowadziłem krótką kwerendę pośród widzów na Twitterze i okazuje się, że niektórzy w ogóle nigdy nie słyszeli tej nazwy. Nazwa na te wafle Pischingery wzięła się od cukiernika wiedeńskiego, Austriaka Oskara Pischingera, który właśnie przyrządzał coś takiego. Ta nazwa następnie z tej Austrii przeszła na tereny m.in. Małopolski, ogólnie Galicji, kiedy Polska była pod zaborami. Także na pewno nazwa Pischingery znana jest w Krakowie, Tarnowie, dawnym Lwowie, ale nie tylko, bo i u mnie w domu zawsze na takie wafle, które najlepsze na świecie przyrządzała moja babcia, też mówiliśmy właśnie Pischingery. Oczywiście nie mając pojęcia, że istniał jakiś tam austriacki cukiernik. Ale widziałem je w wielu cukierniach i Bytomia, Radzionkowa, Piekar Śląskich i innych tutaj miast okolicznych, że właśnie tak się one u nas nazywają. A dajcie znać, jak u was. No do Pischingerów potrzebujemy przede wszystkim takie wafle, które wbrew pozorom w dzisiejszych czasach nie ma aż tak super łatwo dostać. Duże wafle, kwadratowe. U nas zawsze były takie. Jedynie co, to że te są z tego co widzę sporo grubsze od tych, które robiła moja babcia, ale to nie jest żadna wada. Nadzienie do takich Pischingerów też można sobie zrobić wedle dosłownie własnego upodobania. Można sobie zrobić tak jak ja będę robił z kakao, można zrobić z kajmaku, czyli z masy kajmakowej, jakieś czekoladowe, może jakieś owocowe. U mnie będzie to przesmarowywane kremem, który zrobię z żółtek jaj, masła. Tutaj znalazłem jakieś kakao pół roku przeterminowane, to akurat fajnie się nada. I cukru. A masło musi być miękkie, nie roztopione na wodę, ale też nie twarde, także ja sobie je gdzieś postawię w pobliżu pieca, żeby trochę puściło. Do tej operacji będzie potrzebny mikser. Ja pięknie w klimacie używam tego miksera, którego używała moja babcia. Zelmer Turbo. Takich już nie robią. Na pewno nie jedne z was taki miało w domu rodzinnym. Zobaczymy, czy to jeszcze działa w ogóle. 3 żółtka powinny styknąć. Położyłem na patelni to masło dosłownie na pół minuty na piec, mówię, będzie miększe. No i się roztopiło trochę. Ale jednak ta chytrość i ta szybkość człowieka kiedyś zgubi. Masło siup. Całe szczęście mi się tylko odrobina go stopiła, a nie całe. Generalnie możecie użyć cukru pudru, to się będzie łatwiej ucierać, ale ja mam bardzo dużo zwykłego cukru, to dam zwykły. Ile tego cukru? Nie wiem. No najlepsze przepisy to wiadomo, na oko. Najpierw trochę sobie rozgniotę ten cukier z tym masłem, żeby cukier mi nie furgał po całym mieszkaniu. Jak widać, że to już się robi takie fajne, walę moje żółtka. No i jadymy dalej z szałotem, znaczy z Pischingerem. A, zapomniałem o jednym bardzo ważnym aspekcie. Do takiego kremu trzeba dolać jakiś alkohol. Optymalnie jakby to był jakiś fajny rum, ale może być też troszkę jakiegoś fajnego whisky, brandy. Jo niestety nie dysponuje, wszystko żech wyżar. Ale soplicę karmelową, pięknie pachnie. To tak, kapeczka. A żeby to dostało mocy, trochę gorzoły. To mam tu jakąś resztówkę sztoka cytrynowego, a cytrynka elegancko skontrastuje ze słodkością. Niklaus, ile kakała? Nie wiem, na oko.
śmiało można jeszcze gichnąć. Jak może być niedobre coś, co składa się z tony cukru, masła i alkoholu? Na wszelki wypadek, jakbyście się za bardzo zainspirowali moim przepisem, to nie wsiadajcie po takim Pissingerze za kółko. Wygląda, pachnie, a smakuje nad wyraz dobrze. Lepiej nie połamcie tych wafli wszystkich już przy otwieraniu, bo będziecie lecieć po nowe. Biorę sobie jednego wafla, biorę mój wspaniały krem Gist, szmarujemy, przyciskamy drugim i powtarzamy aż do skutku. Weźcie sobie duży nóż, to smaruje się o wiele łatwiej i siup i siup. W sumie idealnie ta porcja, którą przygotowałem, starczyła mi na te raz, dwa, trzy, cztery, 5 wafli, czyli taką jedną pakę. Cud! Po to mi była druga decha. Przyciskam tu. Widzicie, u mnie trochę wystają, ale to nic! Bierzecie coś ciężkiego, na przykład odważniki. Odważniki są ciężkie. Te są za lekkie. Nie wiem. Donicę z kwiatkiem. O! I odstawiamy gdzieś w chłodne miejsce na parę godzin, żeby to się fajnie sprasowało, masa się rozeszła, potem kroimy i żremy. Poleżały całą noc. Będę perfekcjonistą. A, pięknie szczela. Proszę bardzo. To je to. Czyż on nie jest piękny? Powiedzcie. Dziękuję. I nie wiem, kiedy to oglądacie, ale niezależnie, wesołych, radosnych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia, szczęśliwego Nowego Roku. Zostawcie jaką łapkę. Nara.